Me réveillant dans cette tanière de démons, j'ai craint le pire. Garde tes forces, Toudre. Le chemin sera long. Chinon a ordonné ma mort? Je ne comprends pas. Il me traitait comme un fils. Je compte lui demander moi-même. Je me suis montré têtu lorsqu'il affirmait que les païens étaient comme nous, désireux de vivre en paix, sous les auspices de nombreux dieux. Un visage, ou plusieurs. Peu importe, nous sommes tous bénis de vivre dans sa gloire. Cette aventure t'a donc changé, Toudre. M'a changé. Changé mes pansements. Au secours! À moi! Par ici! Il est brûlant, et son esprit vagabonde. Mais il est encore en vie. Peut-être une maladie du sang. Quelle tristesse. Ce sont ces hommes qui l'ont capturé. Ils disent avoir agi sur ordre de Chinon. Chinon est responsable? Oui, mais j'ignore pourquoi. Il leur a donné de l'argent pour se débarrasser de Toudre. Tu as le résultat sous les yeux. Ils ont toujours été ainsi. Chinon et ce garçon. Des chrétiens discutant de la nature de la vie avec moi. Mais il s'est adouci. Les hommes sont prêts à tout pour le pouvoir, et pour sauver leur peau. Peut-être voulait-il faire brûler Toudre à sa place. Le rite n'exige pas que ce soit le chef. S'il avait nommé Elderman le cadavre de ce garçon, la tradition aurait été respectée. Alors il restera en danger tant que je ne me serai pas occupé de Chinon. Peux-tu le soigner? Je suis une excellente guérisseuse. Mais si les dieux veulent le rappeler à eux, je suis impuissante. Que comptes-tu faire de Chinon, Eivor? Je compte dévoiler ses méfaits. Laisser les habitants décider s'il mérite une mort honorable. Cet homme a sali ton nom et tu comptes lui laisser la vie. La honte se paye par la honte. Quand j'en aurai fini, même son dieu ne voudra plus de lui. Tu es décidé, je vois. Alors chevauche tel Rhiannon. Merci, Modron. Et s'il te plaît, prends soin de Toudre. Il faut que je trouve Chinon avant la fin des festivités. Je dois trouver Chinon avant qu'on ne me remarque. Autant commencer par la maison longue. Où te caches-tu, Chinon? Il n'est pas là. Mais peut-être que quelqu'un l'a vu. Brigid est là. Ah, je vais me frotter les oreilles dans l'espoir qu'il reçoive quelques paroles claires. Eivor, finally tíri de chwaled. Brigid, je suis content de te voir. Eivor, but has become of Tevder. Did you faint yours corf? Merci. J'ai retrouvé Toudre vivant et en bonne santé. Il faut que je parle à Chin. Brigid, j'ai trouvé un nid abandonné dans la charpente. Je vais aller l'apporter à mère. If you gather it, then the babans will do it no a lay got. Encore toi? Le boucher de Samain.
boucher de Samain? Peu importe, après tout. Gwynedd, je cherche Chinon. Tu sais où il est? Il est occupé par la fête et m'a envoyé voir Brigid. Je me suis entraînée à la magie. Tu veux voir? Tu me conduiras à Chinon si j'accepte? Un seul tour et je te montre où il est. Bon, alors, mets la main dans cette bourse. Et le nombre de pierres que tu tiens est 3. Une merveilleuse magie, Gwynedd. Mais il faut vraiment que je trouve Chinon. Viens, allons le trouver. Il y a les dames de l'église. Elles n'aiment pas cette fête. Mais ma mère dit qu'elles viennent quand même pour cacter comme des poules. Tu veux voir un autre tour? Je peux faire sortir un gland de ton oreille. Il faut que je trouve Chinon. C'est important. Tant pis pour toi, le boucher. Eivor, s'il te plaît. Rhyd o'r tefder yn gyflym. Mae priod ysbryd depend o'r achub. J'ai le gosier qui commence à se dessécher. Pourquoi cette femme porte-t-elle un masque rayé? C'est un blaireau. Pendant la fête, toutes les grandes femmes en portent. Tu as vu l'Elderman Chinon? Oh, ton visage de païen m'a surprise. La nuit est tombée, donc Chinon doit prier à l'église. J'ai besoin de le voir. Même si tu as quelque chose à régler, cela devra attendre le matin. Il s'est fait enfermer et seule Geva a la clé. Et Geva me laissera-t-elle entrer? Elle a pour ordre de ne laisser entrer personne. Mais elle peut très bien l'oublier. Cette pauvre fille oublierait sa tête si elle n'était pas attachée. Merci de ton aide. Je parlerai à Chinon demain. C'est une dénommée Geva qui a la clé. Il faut que je la trouve. Tu as vu Chinon? Hey, c'est la Marie-Louise! Allez, rime avec moi, Marie-Louise! La nuit de Samain, la boisson, tous à l'unisson. Oh non, j'ai raté la rime. Et l'homme peine à faire une chanson. Tu n'as eu aucun mal à gagner. Tu es vraiment doué. Et ça mérite une récompense. Merci beaucoup. Profite bien de la fête. Hugh has the sharpest horn, ac ys weined at i'r sŵn iddi. Dwi'n derig sŵn i'r bac yn Tu as vu Chinon, toi? Il n'est pas déjà dans l'homme de Dieu.
Tu as vu Chinon? La Marie-Louise Par le ciel, c'est peur. Je cherche Chinon. Oui, oui, d'accord. Oui, il est dans l'église. À ce propos, si tu vas de ce côté, il faudrait lui apporter cette caisse. Dis à Geva que c'est moi qui t'envoie. Entendu? À quoi ressemble Geva? Elle a un masque de blaireau, comme moi. Elle accourra sûrement en te voyant. Bonne chance et bonne fête de Samhain. Quelle triste histoire, le pauvre. Je suis venu dès que j'ai appris. Poudre a disparu? On l'a tué. Et les coupables sont ces Danois. Ce que l'on raconte est vrai. Ce sont des meurtriers sans âme. Où est Chinon? Marie-Louise! Viens danser avec moi! Montre-moi ces terres, mon ami. Je dois rester à la... Ah! La caisse! Oui, par ici. Ce n'est pas trop tôt. Cela fait des heures que Sarah aurait dû la déposer. Bon, cheval à 8 jambes, je veux bien. Je ne voudrais pas d'une pleine montagne. Mais un sanglier magique, ça non. Ils doivent tuer autant que de vieilles bottes. Chinon est à l'intérieur. Il faut que je trouve le moyen d'entrer. Te voilà, langue de serpent. Et bon, est-ce que tu apprécies les festivités? Assez de ce jeu d'ombre. Toudre est vivant, et je sais que tu comptais le sacrifier à ta place. Tu crois que je cherche à échapper aux flammes? J'irai volontiers dans l'homme d'osier. Mais je refuse de laisser Gloucester aux mains d'un zélote chrétien. Dans quel but? Cela laisserait les habitants sans chef et provoquerait la fureur de l'Église. Ils ne resteront pas sans chef. Modron prendra place sur le trône aux cornes. Tu veux dire que Modron a menti? Nous t'avons fait tourner sur toi-même comme un chien. C'est Modron qui a eu l'idée de tuer Toudre, Eivor. Pour diriger elle-même le Gloucestershire. Une tâche pourtant bien difficile à accomplir, cernée par autant de chrétiens. Il ne pouvait en être autrement. Elle a eu une vision de Toudre, entourée de flammes et brûlant tout ce que nous avions bâti ensemble. Tout. Modron et toi. Mais aussi... Gwynedd. Un homme doit mettre ses affaires en ordre avant sa mort. Assurer l'avenir de ses enfants. Ton grand projet s'est peu à peu effondré, et il n'en reste rien, Chinon. Je sais. J'ai eu tort de croire Gwynedd et sa bande de bons à rien capables de tuer un homme. Cette sorcière et toi, c'était ça votre plan?
Me faire danser au son de votre duperie et assurer l'avenir de votre fille? J'ai toujours désiré Modron. Alors, lorsqu'elle m'a proposé de prendre part à une fête de la fertilité, j'ai tout de suite accepté. Ceci a donné naissance à Gwynedd, mais a aussi unifié le Gloucestershire. Ce que Toudre s'apprêtait à détruire. C'est là que tu t'es trompé, Chinon. Toudre a changé. Il emprunte le même chemin que toi. Toudre? Ce garçon est aussi têtu qu'une mule. Tu as pu le faire changer d'avis? Pas seulement moi, mais la bonté des bandits et des Bretons. Ils respectent désormais autant le Christ que Cernunnos. Les prophéties tissent d'étranges toiles, n'est-ce pas? Il a suffi d'un enlèvement et d'un Danois pour que s'envolent les convictions de Toudre. Eivor, Modron a dû emmener Toudre dans son temple de la forêt. Si tu fais vite, tu pourras peut-être l'empêcher de le tuer. J'ai beaucoup à faire ici. Sinon, je t'y aurais accompagné. Va. À moins que tu aies l'intention de me tuer. Tu es déjà un homme mort. Je ne veux pas que la population pâtisse de tes méfaits. Merci, Eivor. À n'en pas douter, ta miséricorde sera récompensée. L'accès à cet endroit est interdit. Inspecte les alentours, Sénine. J'ai besoin de ta vue, mon ami.
Guide-moi, Sénine. Montre-moi ces terres, mon ami. Cette scansion. Le son est ténu, mais je reconnais la voix de Modron. La mer communie avec les dieux en cette heure sacrée. Et nous devons rester à la porte. Moi, je préfère être ici au cas où le rite tournerait mal. Je ne veux pas me faire dévorer par les dieux. Allez, je vais te faire brûler. Encore à moi de me démener? Doucement. Ce lieu a l'air étrange.
Suis-je entré dans l'Alfheim? Ou est-ce un tout autre lieu? Il saigne, il pleure, il meurt, il engendre. L'homme passe de la bête à la cendre. Modron! Retiens ta lame, ou la mienne te tuera! J'aurais dû savoir que Chinon n'aurait pas le courage de te jeter au chien. C'est toi la chienne pour avoir jeté ton amant au loup, au nom de tes propres crimes. Tu sais si peu de choses. Peu importe. La fureur des dieux se chargera de t'éclairer. Ne bouge pas! Prends ça! Meurs, Modron! Tu vas boire ton sang! Laisse le Gloucester aux mains de ce chrétien. Et pour y gagner quoi? Un peu de renommée, quelques voix marchandes. Tu doutes de la capacité de tes dieux à faire évoluer l'esprit d'un homme? Toudre n'est plus le zélote que tu imagines. Tout homme est prêt à mentir pour rester en vie. Il me tuera et il enverra les miens au bûcher. Les dieux me l'ont montré. Chinon a parlé de ta vision. Les Nornir tissent leur terrible toile, mais sans ton intervention, son cœur resterait inchangé. Je n'ai aucun regret. Mais sache que j'ai une vision à ton sujet. Celle d'une route aussi tortueuse que le lierre. La trame d'une vision entortille la chair comme le verbe.
Une prophétie est un fleuve contre lequel on ne peut lutter. Elle cherchait à protéger son peuple. Mais elle a souillé ton nom dans la fange. Et ainsi, entaché son honneur et celui des siens. J'ai épargné Chinon. Fais tes adieux et disparais de ma vue, sorcière. Mère? Qu'est-ce qui se passe? Suis-je en enfer? Non, tu es en Angleterre. Comment te sens-tu? Assez bien. Mais il y a une odeur assez forte ici, non? Tu vivras et tu deviendras Elderman, Toudre. Malgré les nombreuses tentatives de te tuer. Des tentatives de meurtre? Sang de Dieu! Tu es sauf. Et la cérémonie va avoir lieu à Gloucester. Si tu te reposes assez, tes blessures devraient être guéries d'ici la prochaine lune. Je te suis reconnaissant, Mère Modron. Une belle femme, mais par ailleurs terrifiante. Rentrons vite. Cette grotte est un lieu de cauchemar. Gunnar, quel plaisir de voir un visage ami, même s'il est aussi laid que le tien. Je pensais que tout ceci pourrait être notre saga, mais il est temps de partir, et nous n'avons bu qu'une coupe ensemble. Ne t'en fais pas, Eivor. Nous aurons beaucoup d'histoires à raconter. Et nos noms résonneront et seront honorés. Oui, un récit. Un récit de Gloucester. De belles terres, mais peuplé de fous. Ah! Je vais boire à cela. Je te remercie. Ah, de rien, mon vieil ami. Alors, faisons nos adieux à ce roi d'osier. Et rentrons chez nous. Oui, Randvi doit être impatiente de connaître Brigid. Brigid et Gunnar ont pris de l'avance. Il faut que je les rejoigne. Tu me dois ta prophétie, sorcière. Et je vais te la confier. Tu es un grand guerrier qui a conquis ces terres et celles de ta naissance. Mais à la fin de toute chose, tu ne détiendras plus que des regrets. Je vois.
Je t'ai rencontré lors de l'ascension de l'homme d'osier de Simkin. Dès le premier regard, j'ai été épris de toi. C'est si loin. Il y a une symétrie poétique après tant d'années de prospérité. Gwyneth. S'il te plaît, ne fais pas ça. On peut brûler autre chose, quelqu'un d'autre. Sois sereine, mon cœur. Je vais rejoindre la terre où poussent les arbres et l'orge. Mon corps nourrira les dieux, les vers et même toi. Alors je serai là. Et dans longtemps, très longtemps, lorsque tu seras vieille et ridée comme une pomme, tu me retrouveras. Père, je croyais être prête. Il est temps. Alors, ceci te revient. C'est ta voix, Toudre. Aucune épine ni bruyère ne peut t'en écarter. Et toi, Eivor, ami du Gloucestershire, tu t'es montré digne de ta réputation. Je sais que tu ne me dois rien, mais je t'en prie, prends soin d'eux. La souffrance des autres ne m'apporte aucun plaisir à voir. Tu le saurais si tu m'avais laissé une chance. Cela fait 20 ans que je suis votre Ealdorman. Aujourd'hui, mes vieux os sont prêts pour leur dernier devoir. J'ai travaillé à vos côtés, à défricher, à brasser, au fil des naissances et des morts. Ensemble, nous avons grandi et appris. L'homme d'osier est prêt, ô roi. Ton hôtel t'attend. Être votre roi des récoltes est mon honneur. Puisse cette flamme nous valoir des récoltes abondantes et des hivers fugaces. En fin de compte, il aura la fin à laquelle il aspirait. Plongé dans la bouche des dieux affamés. Eivor, l'honneur te revient. Oui, sois le roi des récoltes. Du païen! Notre Père, qui êtes aux cieux, notre Mère, qui êtes sur terre, daignez accepter cette offrande. Ôtez-moi ma chair et mes os, et bénis. Et bénisse.
Il semble que le vent me ramène à Ranvi. Autant lui annoncer la nouvelle. Ça fait plaisir de revoir Sigurd parmi nous. Puis-je voir tes marchandises? Tout ce que je fabrique est de qualité. Mais là, on atteint les sommets. Oh, laisse-moi te regarder. Splendide. C'est ce que tu souhaites? Je dois dire que je suis fier de mon travail. Je dois prendre congé. Adieu. Que tes combats soient bons, Eivor. Mais seulement parce que vous avez tous très bon goût. Cette histoire-là a commencé il y a très longtemps, dans une oasis d'un lointain désert. Dwalgur, cela fait plaisir de te voir. Mon amour. Je ne sais pas comment décrire ce qui s'est passé dans le Gloucestershire. Je crois que tu l'apprendras assez tôt. Mais cette région est notre allié. Oui, mais est-ce une bonne chose? J'aimerais voir la carte des alliances. J'ai reçu une demande singulière du Nottinghamshire, dans le nord. Elle vient de ton vieil ami Vili. Vili? Cela faisait bien 10 ans que je n'avais pas entendu ce nom. Comment va-t-il? Bien, on dirait. Il te demande de le rejoindre pour une fête en l'honneur de son père, le Jarl Hemming. Une invitation agréable. J'aurai plaisir à le revoir. J'en profite pour te rappeler que son père, le Jarl Hemming, serait un allié de poids. Vas-tu t'y rendre? Je vais partir pour le Nottinghamshire dès aujourd'hui. Parfait. Ils seront ravis. Uber Ragnarsson est là. Il dit que c'est toi qu'il vient voir. Uber Ragnarsson, tu es bien loin de Repton. Tu peux te garder d'être aimable, ami des loups. Je sais ce que tu as fait. Tu croyais que cela resterait à jamais un secret? Et si tu me disais de quoi tu parles? De mon frère Ivar. Tu l'as condamné au Helheim. Tu l'as privé d'une place dans la halle d'Odin. Tu connais ses actes, Ube. Les serments qu'il a brisés, les mensonges qu'il a répandus. Il était mon frère. Il était roi. Je sais bien tout cela. Mais je ne regrette pas mon geste. Plus un mot, Eivor. Tu ne sais que mentir. Je veux régler ceci en combat singulier, à main nue. Approche!
se bat une fouine. Cette erreur est la tienne. Je ne retiendrai pas mes coups. J'aurai pour toi la même pitié que tu as eue pour Ivar. Tu aurais fait la même chose à ma place. Comment peux-tu oser dire ça? La mort t'attend. Tu as cherché à obtenir justice pour ton frère, mais tu as été battu. Pars maintenant. Ne ressens pas de honte. Va et pleure-le comme tu le dois. M'aurais-tu privé de ma récompense, Eivor, si cela s'était présenté? Jamais. À une prochaine fois, Eivor. Je l'espère en ami. En ami.